Tini khai tok bukur song tongo mia khai ani bosajongni birthday o bahan sari paikha a bahan ni no mo bukur songoi tongo tabo khai tok bukur songoi tongo iko buti dir khamo buti puranai karinai buti purani alo munthai buti purani karisino tini khai bukur sisa sinai mia bahan chai pai lekha ba tini khai bukur salai sinai su kholoboi dikha iko ang mani rok jotono hubai subai kam paikha tabo khai tok bukur songoi tongo jai khipera jai ako abo mairang sujai ako oro khai iko birani sitong ho te kukar ordek barang khai biryani iko muya bo paina ro kisa muya sa khuisa na hini kana ani botolok jotono khali yango heke ko ani re jai sujak kebo kore ang sajung no ani princess baby bai bini baba hangkai agoltola thangjak agoltola ni kipilai tong borok phailai tongo Kristus jaya kho hangkai wa hanti kija tong ho batiwo mia mosteng sari mabara iko bidi birthday ni chocolate dog chips bo bahike tisai kalang thaka oro khakai jira bitongo goyab oro khatam tong gira mo abo hika misti bara kai ko haching mo bara ka miao mo yori be mane haching rok iko bini birthday ni balloon tongkho yango kai tham tongkho yang kai ni tongkho yango kaisa tongkho bini birthday ni balloon phati payakho ang ani mui nai kena buti ngui tokha tini hingke tok bukur bai maisa lai nai chung ko tok bukur motam jip khatle tok chung nai tini ta mon kha te buti ran nai karan khai song nai muya sa khoisa nai tini khai iko muya sa khoi box sajak ang tabuk hingke sakoi sodari gana iko te abosok nangnai soda muya bai kopi bokong sakoi tini huahan ni sakoi songnai ang tini busukai thok no sakoi iko muya bai kopi bokong sakoi mangso rinai trensong tini muya sakoi busukai thok no haima tongo iko norok nai baidi muya bai banda kopi bokong no ang tini sakoi khalai nai iko naidi friend song iko muya sakoi song mani jami bolai dikha jami bolai khagoi dikha iko te mangso bo rijak iko mangso bo tongo mangso khichoni dikha iko buske thok no tini pura mangso ni thok kasawi phaikya tini muya sakoi buske thok no tini khub mai bo thogana hema tongo muya sakoi bai mai mokai di bor ni
hana songgoi tong ang pen song nai di ani muya sakoi songmani iko sakoi songma tini muya temo jika ang taba awan suknai muya bai kopi bokong sakoi kutubui tongo awan di kahangga serapi koni woi karine ang naidi iko pen song busuk hani muya sakoi songmani nara buting jaka nai naidi pen song tabo ang muya awan denai muya awan di woi kari sinai mui to munka awan bukulai dina ang iko munya awan boradika tabo sukai awan do nangno apole saimali ang nanga na hama tongo buti kijaran nang naika awan dika iko mangso kai bokon sikon cara dika motom jip to khamoi tini moi khai khop phanchi logoi thok nai haima tongoi ko busoke thok na tini moi bol kai to khamoi ni hai friends song ani moi rok song payoi tabo hangka angkisa tukoi mosoi payoi tukoi paya ang rok oi res khlai tongo hingke ani moi to ang mongni song paikha gai song mani pore tabo ang res khlai tongo onek leng khatini moi mongni song mani tabo ang koi res khlai tong kija tes rap sakanyo ani serai nang nahar nani school ni sok painani time mongoi tongka hingkai kija tv rok nai tongma tabo res thintui hingkai narok tamong jabai ke ani muya sakoi rok songmani nugui thogana haidama tong na butoi narok comment khlai di ano te subscribe khlai tapok di jara channel katal hingkai like khlai di sono